Witam, oferta sprzedaży BMW serii 5, 2012 rok. Auto w silniku o znaczeniu 525, czyli 2-litrowy diesel Twin Turbo o mocy około 215 koni. Auto absolutnie bezgotkowe, bezkolizyjne, w pierwszej powłoce lakierniczej, zachowany w stanie perfekcyjnym, bez żadnych skaz, mankamentów. Pierwsza powłoka lakiernicza, pełna dokumentacja przebiegu, serwis tylko Wasa BMW. Do samego końca wszystko jest udokumentowane, potwierdzone. Niemiecki tip potwierdzający przebieg. Jeden właściciel, który serwisował auto w BMC. Piękny kolor Share Metallic z dużą ilością perły. Naprawdę bardzo ładnie się prezentuje, bez najmniejszej ryski. Auto skonfigurowane w środku z lotkami empaketowymi. Technicznie perfekcyjne, wizualnie perfekcyjne. Środek jak w nowym samochodzie. Czarny sufit. Fotele z konfiguracją M-Packet, kierownica M-Packet. Duża nawigacja profesjonalna. Tryby jazdy. Auto po prostu dalej wygląda jak nowe. Nie ma na nim najmniejszej skazy.